Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan, nama saya Rakalena Alamsa, NIM 2261293 dari kelas A5 Manajemen. Saya akan menjelaskan tentang perkembangan pemikiran manajemen. Perkembangan teori manajemen. Teori manajemen aliran klasik Frederick B. Taylor, Henry L. Gantt, Frank Vanker Gilbert, dan Lilian Gilbert adalah tokoh-tokoh balik teori manajemen ilmiah. Taylor disebut sebagai bapak manajemen ilmiah dengan karyanya Scientific Management yang telah memberikan prinsip-prinsip dasar penerapan pendekatan ilmiah pada manajemen dan mengembangkan sejumlah teknik-tekniknya untuk mencapai efisiensi. 4 prinsip dasar yang dikembangkan Taylor adalah: 1. Pengembangan metode ilmiah dalam manajemen agar suatu pekerjaan dapat ditentukan metode pencapaian tujuannya secara maksimal. 2. Seleksi ilmiah untuk karyawan agar para karyawan dapat diberikan tugas dan tanggung jawab sesuai keahlian. 3. Pendidikan dan pengembangan karyawan. 4. Kerjasama yang harmonis antara manajemen dan para karyawan. Teori manajemen organisasi klasik. Teori terinspirasi oleh Taylor tentang spesiasi pekerjaan untuk meningkatkan produktivitas. Beberapa ahli manajemen beraliran teori organisasi klasik menyempurnakan teori manajemen Taylor. Henry Fayol adalah satu tokoh dalam kelompok aliran teori organisasi klasik. Dia mengemukakan 14 prinsip manajemen. 14 prinsip yang dikembangkan Henry Fayol diantaranya pembagian kerja, pemenang, disiplin, dan sebagainya. Aliran perilaku. Aliran ini muncul ketika tidak puasan tentang apa yang dikemukakan oleh organisasi klasik dan sebetulnya menghasilkan efisiensi produksi dan menghasilkan kerja. Para manajer masih mengalami kesulitan karena karyawan tak selalu mengikuti pola-pola perilaku yang rasional. Manajemen kontemporer. Teori manajemen kontemporer itu teori manajemen yang berkembang pada masa kini, di mana dalam teori manajemen ini terdapat beberapa pendekatan, diantaranya: 1. Pendekatan sistem, 2. Pendekatan situasional atau kontingensi, 3. Pendekatan hubungan manusia baru atau new human relation. Pionir manajemen: 1. Frederick Winslow Taylor, 2. Robert Owen, James Watt, dan Mr. Fulton, Max Weber, dan Elton Mayo. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.